Bagori lang tugrong pia rong raritum towar lapen JJM lang puthak ningkang samse cepaklang. Borsing teron lapen sika rong chohon pia supi sima teron piningkan troxy lo chetheklong le. Choron e oma joini pola marjon bonda punbomlo. Apramsi notice Karbi life kila ngara do anpan kardom bajiriklo. Nili Abirta than bang phi sami merlin indi katharpi. Tadi Pini frame jam Abirta ang tonpen arjiponik tha. Bagori lang tugrong pia rong raritum towar lapen JJM lang puthak ningkang samse cepaklang. Kedamtang titini pai crazier ni lakain kora truck dua Bagori emise constituency ke parlo Bagori lang tugrong pia rong rate tumpen PMA jia hemso towar lapen JJM lang hokpet pen kijunlong le puthak ningkang samse cepaklang. Lason sei Bagori hawar lang tugrong pia rong rate tumpen pherangke tumalong nangkache thanduna tengke nilitum Bagori hawar longke nonpo ranian sitami sarkar pen kidukela kaphan PMA ji hepso lapen heme jangre te kokselo kaphanta thangna ta kerap avelang lapen sarpimara tumaphan urunodoya tangka sitami longdun depin pusi nangche thandun. Lapen nilitum Bagori hawar ke ningkan phokep trokep ke dorat kalilo ha 1920 ningkan pen si ke doronglo. Bonta nonpo ranita sarkar pen thangna kerapta ke longduna belang ke paphidu nai mate development ke paphina ya hawarlo pusi nangche thandun. Lapen towar sitame nilitum aphan mesen nang salam pipepin lang nonpo nian sitame nilitum rongrat mekar sarlar tumpen si towar ke henoan sitame arlong chithok bom sita sarkar mate Karbi Thomas Council pen nera pasonte mesenji nonson hithi kulat kesokyun a hospital mate se chelang hem an kache ponjia phanta kisung thektikan pusi pherangke tumalong nangchi thandun lapen ke sarkar pen jal jivan mission mate thihek pen JJM lang sitame Bagori rata phan panong PC lang atengki nang pangnipilo bon sitame kopi koson penone alang bang hokpet pen ki junlong pameme det pusi pherangke tumalong nangchi thandun. Klasinon ki khibam education ya Richard tok bia phan kachun ingri ke nilitum Bagori hawar long towar PMA ji hem sola pen heme jangre tuma phan mesen pen nelang pontha pusi pherangke tumalong nangchun ingri dun. Nilimen ke bilisan rong pi Kalang din tenalidak arong ke saudo ke di. oh nilidak Bagori lang tu rong pi arong agamra lo Tate nali tum la JJM ben lang nali tum ciklo jon kan bel ke jun long le ke do ke. siklo long an mane ni tum dak rong lang tu rong pi arong ke aprang ke thang the mesen non na phi la ciklo yon ni pen na phi pen ke ni tum siksa sori lo yun Labang so lang nang li tum la dak don ko an duji. so lang puthak ke don anu ni mane tum dak ripan lo 28 an bini Dan nang li tum rong mangke di. Stami la so lang ka cover ke pilo la dak la all Bagori kalang no. kalang 100 ঘর বাগ দুজি মা don pharu si bak sose choji di 200 ঘর an duji 200 ঘর doi kangte nali tum la bangso lang non kijun nong le dapu thak nali tum la PHA department tu phanang li tum kopi lok kipuji baga chuningri ji tum ka chuni ni re ni hin mani ka chungri ji bangke bani tum don tum dak ratan ke chungri ji bangke mane andin ni tum lang kijun ka siksak ke dore la som to kolo la sini tum non chungri ji bangke mane lanu se akime akuni tum ke joy ke je phani tum dak pusar pisar bala son ko pra usoti ba satmai hitum kis buri ba tamanda do siksak da po sini tum da kijun ye phan ma tum la misane sini tum tak buncha jun long bek nang po jun long bek na po mana asini tum ni ke ni pu alam the puthak bana paklang ni po alam the puthak ke nale jun ni tumarong kona bosor pe tum kidu non het be apni kidu wali lo kidu barin moni tum da nasini tum da sarkar pen ami ba sarkar pen ami tumhan akerat thang tani chithek ni tum chithek long le nasi hemsu pono ba towar pono ni tumhan sarkar pen akerat chithek long la ka towar ta ni tum mithang si ni tum nili hui gamra pen ni midon me ka to phana tani chithan chimung pen chipangrum si ni tum towar na ni tum rat ni tum ke chikle chebanai nasi akula pen hemsu to ko na bosor pen lahai ke kidota pen hem la ka ban lo la non akimi ko ne bosor pen ni tum hemsu na ni tum phanang le la ke thek lo si thek long la si la non
ในกิโลงี้พันบ้านกระชุนิงเด้อละสินิตุมพันนี่ตุมพันตาเห็มสุตมิตัวตมินี่ตุมพันโซกับพันรับทับสินิตุมชุนิง Kajiranga Pen Robelson Rongpi Report Northeast Karbi Live Tam tenona don thua berta arjoik tha Borsing Teron Lapen Sika Rong Chohon Piasupi Sima Teron Pininkan Troxy Lo Chetheklong Le Lakha Krepli Korkanthi constituency ka parlo langlokso Daibar Teron Rong Maker Borsing Teron Lapen Sika Rong Chohon Piasupi Sima Teron Pi Ingbodet Kedamtang 2006 aning kad receiving ti pen che pachorsi asupota inutlo lapen samelang so hitya dungsi Henry Chubochelo bonta kopi koson penlone 2016 aning kan chitia cheklo Sima Teron piachor receiving tia bang langlokso Daibar Teron Rong ahu po hem kachidama phi Sima Teron pia bang asopo lapen achoraphan Chetekang si konatone koson pelone chekakang daksi piniarnianta thekpon longledatlo Lapu Sima Teron piapo pai chekle adona rapatum penang ana dim lapen penang ana Abirta NC chiridun bomlo bonta thangna da Abirta kimita kelong ledera jok hem tum isi takamatha kisung nanglo kaching tung pena jok chothek the jun thek the choklem thek the chudam thek the pinanlo lapen lapu Sima Teron piapa ya bang ke non kesar ki khria porlo supi kang bochok ka jok kaching tung pen keso cholong lokan pinlo Lasi Karbiang long san kurara do an sita me nili supi Sima Teron pia phan theklong abang ling sita me na Abirta igvek tha pusia pia po achekli atom ka chuningri padupon achekli po Harsing Teron mobile number 9864435229 along nang humri igra Abirta ka palejia phan ka chuningri padupon hok le do se tamme nang ke klang asonte ni tu ni rong pari la ten nang ke klang pe ni tu thang tanang pupe thang tanang nei je lo pe ten ke nang reng nang hu nang pa su se lo thang the lo ke do thi ko na le dak se ne do lo pu ura nang ke than le pe Denta Ghat Pen Mizoram Hanse Report Northeast Karbi Live Tam tenona don thua berta arjoik tha Choran e oma joini wala marjan bonda punbomlo Nijang Karbiang Longpen kabonda pon non ove kimi Karbi lamarjan Choran e oma joini wala marjan kabonda punbomlo Karbia khai tai si khai kang thim lason si Karbia khai ta lam lun pindeng sumpot chanjar pik kwang thek ke Karbi lamarjan kabonda pen pirthia muluk aphan kapang thek long ta radatum Karbia khai kapang thek e ang thek lo lason si nijang Karbiang long pen non obe kimi Karbi lamarjan bonda pon Choran e om joini walamarjan bonda pon bomlo Labangso lamarjan lake thengtom cinema production long pen si klangponik ji Labangso Choranio majoini pu Karbi lamarjan kimia long je parjan pon lake non Karbi ove kimia angbong nong nam kachi thangna ki hai Prince Ronghang laben jevika ti movie pen je parjan pon si ilitup thek pon long iji Labangso lamarjan long director ke hai member terang producer lake ki hai Borsing Teron pen labangso Choran io majoini pu lamarjan long je patir pipon Lason si labangso lamarjan long ase jumisen nongnam kachi thangklong lunse poke hai jamulong tiso lapen lunse pi mirmili rongpipi lapen rupali senar piatum kilun pon lunsi arjupon long igji labangso lamarjan kabonda pon bomahut phirangke tum thengno nangke than pachini du na tengke phan 90% mate truck circuit an tang pon lo lapen non phan kep hapharman kabonda dang jidolang Lasila phan kepa farman sitame bonda pon pen patang pon pol pelabang so Chorani o majoinia lamarjan ke klang igji mate ke lang ponong igji lake non ke bangji JKYF mate Karbi riso nimso rongaji ahutsi lang ponong igji Nang tumla ka danglong along do an channel apang ke YouTube ka channel link suri ka dam ye dum tingla ne tum ka bonda pon ba lamarjan la bang Choran e o majodi na pena tomo check lang than ni ke Atomo check pena bangke la kusang ba Choran e ma jone kan unit ma ke sus ate
Cuklan na nabar saya le ang abi po ke acor ciri mirak stale apo kajone pen ho tam da ko ko dam pen la sopen api asu thilo tan thing ngong le sang da lo ko chu ke tong mera ra ka tum busta hala ban tong ke ko api su bang ka den sang da do ban ho da ka cuklan na bang thilo sang do po la so ke sak thi la sidon le tum ke ong dung la bang so ove apor ke BANA ba kapon teknik itu sih kami antam sih coba dengan kau. Lepas soalan mungkin dah ini tu malu awal saya loh deh polo. Apok tu kau mati. Apok aja ini loh. Surat om kalau ini sih coba tertulis dan kau. Lebih sih. Jadi tu kecil pada teng teh. Nada pan chop fit kan ni mati. No pan ke bela. Tapi soalan marah kita kelanya bang ke dia tu lah. Hawar Karbi. Sering orang aja sih. Along sini kita kelapor itu. Napen labang salam kana. Tajang lo kadang kita kelapor ni lepas ho lah bisnet cari kodo. Kalau pokat be tenta kelangit apan penang ni tu pan message nang lo lah. Kalau kita kelang langit ni. Kita labang so alamar dan ko mama si ceparjan pun. Tadi aktor lo ceparjan mung tu kela prince roh ha. Alang di ke business sarele solo. Jadi kata mungkin alang di ke main interest ni. Apa ha? Kita hai kami Nali men chitha ning ni deta. dikharo ni si to hai. Jadi nan ke member terang. Iglon Producer ke non itu me Abdul Gado alang di bossing teron. Ini hala. Mun an ke ni bin pen ko. Ini seperti pun. Ini labang so ram ajan kajulo paniri. Ini ning sampai kasini doan kami alang tunon kecera punya fasik fisik. Di jang Karbi ang long botat lang so hong krampen long kirong bi report Nordisk Karbi Live. Tang de Pini prime time Abirta lapuan se kang tonik lo kaddu kabi phanta kurwang thu lapen to me thakme.